Karai wa shaman hkrum yu, hkam la lu sai, nu Maria, hkrit rawt ai, tsawra myit hte, dai ni, dai ni, Wa Sara gaw e anhte lu la sai. Myitkyina Catholic Sasana lit hkam shara daw lu la ai majaw, nawku hpung masha ni kabu myit pyaw let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai. 2025 ning, January shata 12 ya shani gaw, lit hkam shara daw ningnan, John Mungwan Lasam hpe lu la sai rai nna, dai ni gaw Myitkyina shara daw ginwang hta, shara daw ningnan bai lu la ai shata mi hpring sai rai nga ai. Shata mi na mat sai rai tim, shara daw shatai poi gaw mani mana zawn sha, hkam sha taw ai nawku hpung masha ni mung law law nga ai hpe chye lu ai. Shara daw shatai poi hta ntsa du lawm lu ai hpung masha ni law law rai nga ai majaw, shara daw shatai poi hte seng ai masat sumla hkrung video kadun ni hpe RVA magam gun ni kawn shinggan da lu ai made hpe kalang mi bai lajang mara ya dat lu ga ai. Shara daw shatai poi de ntsa lawm lu ai ni mung, ndai video hpe yu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kabu myit pyaw lam hkam la nga ga. January shata 11 ya shana de, shara daw shatai poi de du sa wa ai, maigan mungdan hte Myanmar mungdan ting na wa shara daw ni, wa jau mama ni hpe, Madu tai nga ai wa shara daw kaba Cardinal hte wa jau mama ni, hpung masha ni kaw nna, nbungli pa de sa tau la lai wa sai. Nbungli kaw na yu ai hpang, n-gan jan Sarama Ja Awng kaw nna, alu jaw ai, htunghking maka Jinghpaw Wiskuk palawng hpe hkap jahpun ya lai wa sai. Dai hpang, du sa wa ai sumtsan manam ni yawng hpe, San Kalumban nawku Htingnu de shawng woi wa ai. Nawku jawng wang de shang wa ai chyinghka lam kaw nna, hpung masha ni lapai lahkra tsap nna, Wunpawng yu ngwi mahkawn ni hte rau, mu gara hkap tau hkrum nga ai lamang kajung hpe galaw wa ai. Nawku jawng kata kaw mung, Wunpawng htunghking, htawng hkun n hpye, chyam n-ga ni hkap jahpye nna, htunghking magun shat lit ni hte rau hkap tau hkalum la lai wa sai hpe mu lu ga ai. January shata 12 ya jahpawt gaw, Sara daw shatai poi galaw ai sara Edin San Luka Chyum College jawng wang de, jahpawt jau jau kaw nna, nawku hpung masha wunawng wuwa rai yen sa wa ai hpe mu lu ai. Poi wang de du shang wa ai shaloi, Htunghking bu hpun palawng, bu hpun mun sumraw nna, Wunpawng yungwi mahkawn ni hte hkap kau ai. Sa da ai ten, jahpawt hkying 9 du ai hte rau, Sara daw shatai poi misa hkungga hpang wa na matu, wa sara daw hte wa jau ni, misa palawng sanggan hpun nna, misa tawn de hkawm sa wa ai. Dai shani sa du lawm ai sara daw ni, marai hkun jan hte, wa jau ni 150 jan re lam chye lu ai. Misa tawn de du ai hpang, sara daw shatai ai misa hkungga hpe galaw hpang sai. Misa hkungga hta sara daw shatai ai daw de du ai ten, wa jau kaba Doctor Peter Hka Aung Tu kaw nna, Monsignor John Mungwan Lasam hpe sara daw shatai ya na matu, sara daw kaba Cardinal kaw hpyi shawn ai. Sara daw kaba Cardinal kaw, sara byin kaw na, sara daw tai na ahkaw ahkang laika lu sai kun, san jep nna, dai laika hpe madun dan na hte, hti dan na matu tsun ai. Dai shaloi, wa jau kaba Doctor Peter Hka Aung Tu kaw nna, sara byin a ahkaw ahkang laika hpe shawa masha yawng a man de shaw madun dan lai wa ai. Dai hpang, sara daw kaba kaw, sara daw tai na jau hpe ra ai lam ni san jep ai. Sara daw langai a gun hpai ra na lit magam ni hpe tsun dan ngut ai hpang, shawa masha yawng lahput hput di let, san pra ni a karum hpyi ai litani mahkawn hpe tsun nna akyu hpyi ai. Lahput hput di let, san pra ni a karum hpyi ai lam galaw nga ai ten, sara daw tai na wa gaw, tinang a prat hpe Madu Karai Kasang hte sasana matu prat htum hkra sak jaw ap nawng da sai lam hpe madun dan na matu, shakum kaleng nga ai rai nga ai. Benedicere et sanctificare mulieris. Dai zawn galaw ai lam gaw, sara daw langai gun hpai ra na lit magam ni hpe, dinghkrai a atsam hte sha n mai byin nga ai. Dai re ai majaw, Madu Karai Kasang a shaman chyeju, san pra ai ni karum ya na hte, nawku hpung masha ni a karum hpyi ya na lam ni ra kadawn ai re ai majaw, du sa ai hpung masha ni yawng, litani mahkawn hte akyu hpyi ya lawm ai rai nga ai. Dai hpang, sara daw shatai ai grau ahkyak ai daw de du wa sai. Sara daw kaba Cardinal gaw, sara daw tai na jau a baw ntsa e, Chyum laika mara ya ai. Sara daw shatai ai kyu hpyi ga tsun ngut ai du hkra, karum jau lahkawng, dai Chyum laika hpe shi a baw ntsa e lang da ya ai. Lachyum gaw, sara daw tai na wa a ntsa e, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang yu hkrat wa nna, Madu Yesu Hkristu a kup tsup ai jau aya hpe, kanu Catholic nawku hpung kata na, sara daw ni a lata kaw hkam la ai lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Bai, hkam la sai sara daw prat hpe, Karai Kasang a jat chyum mungga hte, dai hta rawng ai makam masham hkringhtawng hpe makawp maga let, dai jat chyum mungga hpe hkaw tsun gat hkai na lit nga ai lam ni rai nga ai. Dai hpang, sara daw tai na jau a baw ntsa hta, sa du lawm ai sara daw ni yawng lata mara akyu hpyi ya ai. Sara daw shatai akyu hpyi ga tsun ngut ai hpang, sara daw ningnan gaw, sara daw hpa-awn a man e hput di nna, sara daw kaba Cardinal gaw, shi a baw hta hkye hkrang la ai sau hpe chya ya ai. Sau chya ya ai lachyum gaw, sara daw langai a magam bungli ni hpe kangka rai galaw gun hpai lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a chyeju atsam hkam la ai lam rai nga ai. Sau chya ya ngut ai hpang, kabu gara shiga laika ap ya let, dai kabu gara shiga laika hpe hkaw tsun gat hkai na matu n-gun jaw shatsam ai. Dai hpang, sara daw langai a sagu rai sari ni hpe langai hpang langai ap ya ai. Shawng nnan, sadi dung ai lam a lachyum rai nga ai lachyawp hpe ap ya ai. Matut manoi rai, sasana ginwang shara hpe woi awn sa na lit magam nga ai lam hpe madi madun ai hku nna, sara daw gup daru hpe ap ya ai. Bai, sagu hpung masha ni hpe lakawn woi awn na lit nga ai lam hpe madi madun na matu, sagu rem wa a daw hkrawng hpe ap ya nna, lit shatsam ga tsun ai. Dai aten kaw na, sara daw ningnan hpe lu la sai lam, kabu gara tsun ndau dat ma ai. Nawku hpung masha ni yawng mung, kabu gara let tahpawk jawm dum lai. Dai hpang, sara daw ningnan hpe sara daw kaba Cardinal kawn tingnyeng de woi sa nna, sara daw tingnyeng hpe ap ya ai. Dai hpang, sa du lawm ai sara daw ni yawng, sara daw ningnan hpe kabu gara hkalum la ai lam, ahpum shakram ai hpe galaw lai wa ai. Wa sara daw ni hkap tau hkalum la ai lam galaw ngut ai hpang, Myitkyina sasana hta magam gun nga ai wa jau ni yawng hte, nawku hpung a myit su kanu kawa tai ai dat kasa ni, sara daw ningnan a shawng kaw ga sadi hkam la ai. Dai hpang, misa hkungga hpe sara daw ningnan woi awn nna matut galaw mat wa ai hte, misa hkungga ngut ai hpang, wa sara daw ningnan kaw nna, sara daw shatai poi hta sa du lawm ai hpung masha yawng hpe shaman ya nna, sara daw shatai poi hpe angwi apyaw sha galaw awng dang la lu sai rai nga ai.